Nyob zoo, hnub no kuv rov qab coj peb txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib lub tsev Fan Xi Paj no na. Yog peb leej twg pom kuv thawj zaug tso video no ces thov nej pab txhawb nqa kuv thiab nias đăng ký rau kuv es kuv tso video los nej peb txhua leej txhua tus pom thawj thawj zaug thiab pom kuv thawj zaj video mus. Es ua tsaug ntau ntau. Hnub no kuv tuaj txog Fan Xi Paj na sawv daws na, ces kuv yuav los ncig tej nyuag vaj paj, tej qhuav chaw no es yog peb leej twg xav tuaj ua si, xav tuaj thaij duab, xav tuaj thaij video no ces kuj yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws thiab. Es peb leej twg tuaj no los kuj npaj es tuaj saib, saib puas zoo li qhov peb txhua leej txhua tus pom hauv duab, pom hauv YouTube, pom hauv Facebook, pom hauv TikTok. Ces qhov chaw no kuj yog ib qhov chaw uas muaj suab nrov npe kawg nkaus thiab es muab hais los mas kuv yuav tsum thaij ntxov tshaj plaws li, tab sis hnub no yog hnub uas kuv xyeej tshaj plaws thiab no na. Es thov kom peb txhua leej txhua tus txhob ua lub siab hnyav es nrog kuv mus saib qhov chaw hauv lub tsev no saib nws zoo li cas. Hnub no kuj yog ib hnub uas tsis muaj qhua pes tsawg lawm sawv daws, cov qhua nws mus tsev tag rau nag hmo na. Hnub no ces lawv kuj mus ua pib ua hauj lwm lawm, hnub no yog hnub uas thứ hai no, peb lus Nyab Laj hais tias thứ hai, ces hnub no kuj tsis muaj tib neeg tag lawm. Qhov chaw no yog qhov chaw uas tab tom peb txhua leej txhua tus yuav mus nce mus hauv lub tsheb uas dai hlua mus puag pem roob Fan Xi Paj, lub roob siab tshaj plaws nyob rau Nyab Laj teb, ces yog mus qhov no mus. Tiam sis hnub no kuv tsis mus no yog kuv yuav los thaij puag ncig hauv lub vaj tse thiab tej vaj paj rau peb sawv daws pom. Hauv lub tsev no muaj tej cawv ne, muaj tej tshuaj khob, kuj kim, kuj tias ntau txaj tshaj plaws thiab. Lub no yog lub tias peb txhua leej txhua tus mus caij mus, tiam sis cov qhua no caij los. Ntawm no yog ib tais paj uas zoo nkauj tshaj plaws li sawv daws, yog peb leej twg tuaj pom no ces kuj thaij duab. Qhov no yog ib qho uas kuj zoo nkauj tshaj plaws ntawm kuv saib, tiam sis tej zaum nej saib ces nws kuj uas tsis thuam raws siab xav los xo sab deb no. Peb qhov muag pom zoo tshaj qhov uas peb saib no yog peb ntsia mus hauv daim duab hauv YouTube. Lub vaj paj no kuj tam sim no kuj tab tom pib tais paj xwb sawv daws na, lossis pib xyuas lub caij no na. Ok, kuj tsis nco zoo thiab. Es thov peb sawv daws soj qab kuv mus tom ntej es nyob zoo.